Arvinson Kathar pu abangphu inut arta kejomhek animsopi aphan blackmail keklem mate aning kedok kachekrong ajoine inut animsopi apran pache-endet. Longri arlo aningkan kali achiklo kali, bonta arui palit lepin an so-arlo aphan meklangno asai kanghoi pen apran anta karmudet titi asai inglumpik tanglo. Lasonthotsi Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Panjan along karlitang Larsi-im Teronpi arta kejomhek animsopi apran che-endet. Labangso alam aputhak lake Dongka havar along kedo inut Arvinson Kathar pu abangphu abang karlitang Larsi-im Teronpi aphan blackmail keklem mate aning kedok kachekrong ajoine ingdeng nerkep an kecharlibom arta kangduk animsopi aphan apran pache-endet. Lapen halapu apran kedam nangjui ahem asor atum ningduk chepaklang pen neliso apran kedam nangjui asonthot halaso abangphu aphan sitame apransi larthot nangji pusi kesung kephovek ahemtun atum pen pachinipon. Lapen labangso kesung ahut Diphu Medical College and Hospital along pon pen puthot hem kachevanji pura thangnat kevangji avarsai avedet ajoine Nilip local MAC Pabitra Rongpi aphan akerap kachohangji aphan lam rihing pen birta pibom ta nangbirta lele lapen thangnat akerap ta longle puta apran kedamjui asarpi pen lamthe chepaklangpon. Lapen adunthu Karbi Anglong Women Justice aro atum pen karlitang Larsi-im Teronpi aphan blackmail keklem mate apran kedam nangjui apot ahokpet akangsai mate justice longvek nangji pusi pherangke athengno pachinidun. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta News 24 Public TV Karbi Anglong. Neli ke thangnat si chiningdundedetlo, neli mek janglotlo. Kai son thangthe bon pu ma chiningdundedetlo, anke adap tholo he. Lang nangjunlo, ne phuso ongpa, bini ne class 2 nan-e pu. Ante nang phuso re damthap re chonghoi ma pu. Ama nang phuso re pute, ne dawai nangnampi am pu chuk, lo dawai chinampi am le. Ke dawai namlo, dawai chutha den te pu. Chuche pu, hala. Arjupi ghotona detlo non abang ke alangli apran avedet, apran damjui le. Neli ta neli ning jangji ateng le laso ateng ra. Ne so kevir asonthot pu ajatlo, neli ning keduk asonthot. Bang la lasonthot te pu ajatlo neli ta. Lasi la police aphan anta neli Diphu si chelang anta chethan kanglap le. Lasi non vanglo. Phone ta pon-ikdetlo. Ke neli ke phone kechingki ta thek ante, thangta chechiningdundedetlo te. Border chelongde do. Ha, adap chetheklok ke adawai alang lirtir bichomlo he. Laso. Acha, chethek. Ante labangso sopi ke hospital pon, medical hospital si ponlo, hala dak le pen ke achethe avedetlo pulo ke. Lam o biji en longlelo di. Ma en long nang ma. En longlelo. Lapen mai chuba pen. Ke hala ko pen. Te postmortem pen kuri ma? Kuri. Postmortem kuri le. Asongbong pen pen police atum pen kevang do ma? Ba dolo, aphrang vanglo. Netum hadak do aphi he. Dak Sukhela police ta. Pini ta vang? Pini ta mo vang kelanglo jo. Vanglo pini ta. Oh, ha Diphu pen ta vang ma police ta? Diphu pen vang bela. Vang bela. Sukhela la nang vang na vang. O ba kayan ta vanglo bo. Vanglo. Tangte. An velo ni. Ningduk alam abang lalo, nelitum angjir arta kejumhek pen lapuson apran kedam nang apot alangliphan nelitum, alangliphan ta nelitum justice longvek nangji, alangli, nelitum angjir Larsi-im Teronpi alangli apran kedam ason athaksi alangliphan ta lasonsi apran padam nangji pusi nelitum la media atum aphan ta choningridunlo. Lapen nelitum lapuson akesung ahut nelitum lo local MAC ta nangcherap nangchetongdun tha pusi nelitum ahin hoi pen choningridunlo. Labang ke neli mo pen ta pulo, tongsekot pen law and order atum chekip thip pen laso pinso aphan sitame nep ingnang pen alanglitum aphan sitame kepasung asonthot alang ta oklar abang ke long nangpo, athe bihek amuso nonsi kecharli angdeng sitame throkvelang pusi nelitum aphan nangchethandunlo api pen, alangli sarpi pen chethanlo, lapen labangso ahemtun along sitame nelitum kevang pen ningdukpik. Alanglitum ke amethang ahemtun ke ahemtunlo, voiphit sitame sopinso bihek lang pusi pu, alangli sopo ke, alanglitum asopo bihek lang apotsi hem kepathir abang ave pusi alangli osa atum alongsi kachedodun. asopi pen. Apotsi labangso hemtun along alangtum kedodun along ta alangtum aphan ning pangsam longle, alanglitum akai pathihek, laso asopi aphan akai pathihek abangke nelitum ke ning dukpiklo. Lasi laso Arbinson Kathar aphan sitame prapjin pen nep ingnang pen, law and order atum nep ingnang pen otthip chikipthip abangke lake nelitum Karbi Anglong Women Justice abangke odundelo labangke. Kaike ta nelitum ta longvek nangpo laso justice abangke. La alanglitum apran kedam nangjui apot abangke alangliphan sitame oklar abangke long nangpo. Lake doveklo, mathaveklo lake. Athe apinso kachinine kali, wrong number pu ta kali. Alanglitum phone record pen sitame kithivek, apran kedamvek aningve pen asarpi pen sitame ningjelo, lapen nangpaklanglo, kithivekji aningve, dawai kechovek aningve sitame laso pinso pen phone chingki chethan lang. Chohaihe ma, chohai ma, lahai alam athe aphuthak an sitame alangli ahin pen paklang. Lasi alangtum aphan ke nelitum ke ningthelo, Karbi Anglong Women Justice atum abangke ningthelo, law and order atum ta lapu-an akarsikji kali, athe phone number ta do, ahem arit, puriar atum number anta do pusi nelitum aphan nangthandun. Lasi prapjin pen pini penap angbong jongsi la kesung kepaphovek apinso aphan nepne ingnangne pute nelitum abangke lake erset prungset si nelitum chesongji. Athe pi apot ma pute muso arta avepin lang kecharli anta throk angdeng anvet la. Apotsi alang ke aphrang akeng kam kedam longji aphan ke chesik longlepin la. La-an pen ta alangphan kanglokdun abangke lake nelitum ke ning duk parpiklo.